Í þessum fyrsta þætti af Í taktu tíman ætlum við heimsækja þá Jóa P og Króla. Þeir fá 10 mínútur til þess að semja lag frá grunni og við ætlum að sjá hvað þeir geta gert. Og ég segi 3, 2, 1 og byrja. 10 mínútur. Jæja. Aaaaaaah! Nákvæmlega svona. Góð byrjun. Ba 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 No more guitar. Cool. Woo! 8 mínútur eftir. Hvað er það? Vonandi ekki. 7,5 mínútur eftir. Getur við íkjöfa eitthvað gítarinn? Ok, ok. Þið búin að taka upp? Nei, hvað er? Spila þetta þessu.
þurfi ekki, ég þurfi ekki tvær mínútur að þetta. Hvers? Recordings. Ég veit ekki hvað það er sko. Raula það bara með þér. Ei, fuck. Geti hýrt? Já, já, ég. Ei, ei, flott, flott. En. Rekk, rekk, rekk. Ei, ei. Bum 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 bum. Það er bara við, bara þú og ég. Þú stöndum nú mig, saman lið við lið. Elskar trúðu mér. Ég veit hvað þú vilt, æ, veit hvað þú vilt, æ, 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 tristu mér. Ég veit hvað þú vilt, æ, það eru bara við, bara þú og ég. Saman lið við lið, elskan tróðu mér. Það eru bara við, bara þú og ég. Saman lið við lið, elskan tróðu mér, æ, æ. Á, setni hlutin bara. Okay. 5 sekundir eftir. Setni hlutin. Náðum við lagi. Aha. Búm, búi, guys. Nú er bara vonast eftir að þetta sé eitthvað. Þetta er ekki hægt. Þetta er ekki mikil tími. Nei. Það eru bara við, bara þú og ég. Saman lið við lið, elskan tróðu mér. Það eru bara við, bara þú og ég. Saman lið við lið, elskan tróðu mér. Lífið það er ferðalag og flugum með þér. Tíminn stakast ekki en við skemmtum okkur vel. Gemið skýti klukkurnar og eyðum öllum tímanum. Það er við sem ég laga á tíu stuttum mínútum. En tengjum lopan, kíkjum handan hotnið. Hugsum það sem er en ekki það sem hefði orðið. Drauma sem að seilast út og deyja dag og nýtli. Ég er ógistlega þakkláttur að þú hafi sýnt þig. Ógistlega þakkláttur, ey. Ég er ógistlega sveittur, ey. Þormóður er hæfileika ríkar. Og við erum ekki með lag. Við fengum tíu mínútur. Það er allt of stöð til að gera heilt lag. Mér þetta er bull, ey. Þetta er bull, ey. Þetta er bull, ey. Þetta er bull, ey, bull, ey, bull, ey, bull, ey, bull, ey, bull, ey. Bara þú og ég. Saman lið við lið, elskan tróðu mér.